Kardom kadokave rat aphanta, neli ahin pen adap kardom pajirlo kadokave aphanta. Laso video nanglitum ketheklong ke anerlo ta theklo he. Bonseta neli adap si video abang shoot korilo. Lapen adap aphrang breakfast anso kecho recipe si neli nangthan nangche share ponpo. Lake chinilo ma kopi asang lo jo, kopi amu lo. Sang amu ma, mate kaprek kopine amu lo. Nangtum langdun-ik noi. Jo langnon, aki-ik pu ta kali, brown color pu jat ta kali, lapen ake-er pu ta kali hedi. Asapso lok krikri do. Lasi laso sang amen ke kumol saul pu hedi. Sang kangduk pu hedi. La Ohomia atum abang hidi kam klem nangbo pulote jolpan kechocho sang kangduk pen pu pu hedi. Jo laso sang kangduk lo labang ke. Amatsi lang kenim pen le pamen ta choklo lake, lang nim nangpo, anke asang abang amen amen nangdukdetpo lake. Lasi nelitum ta lang si nim ponlo, anke non adap aphrang breakfast choponji pu jat le hedi. Lasi lang keso pensi nimlo, batai si chamlo, anke lang keso pensi neli adha ghonta bak do neli kenim hedi. Anke kup cheklo, kup-et pen langthulo ekdom kangpu pu jatlo an asonsi hedi. Sira le lang nimlo pulote phit kang-o titi ason he, jo lasonlo. Amatsi ladak neli pidunlo, doi pidunlo, hem keselam pon adoi, gakhir bikok ma doi cheplangdet hedi, amatsi la pidunlo, anke noklang. Lapen doi komso amat neli ako gakhir asapso piponlo hedi. Lapen arleng lam pen sang kangduk pusi pupo bo. Athe asang hedi, an tun tipin pen lang kenim pensi ingduk lam jatlo hala sangpher ason hedi. Amatsi sang kangduk pusi pulo, lapen Ohomia pen abang ke kumol saul pusi pupo hedi. Lasi la sang ke-iklo, aki sang ke-ik, pen brown color, lapen red color, puta puta min lo jo. Ekdom dukpik an sangpher ason hedi. Lasi non lasi choponpo pulo. So laso sang helo, kumol saul hedi, sang kangduk hedi. Lalo sang hedi neli adha ghonta dobom hedi laso sang kenim, adap aphrang si nimlo, nimlo anke kuplup le hedi, anke non aphi abang ke chome pup le. Nanglitum doi pen le choi ning hang, gakhir pen choi ning hang. Neli ke doi, gakhir, noklang, mane doi abang komsom jat hedi, laso doi, gakhir, noklang. Abang ke kumol saul sang kangduk hedi, jo lalo. Neli ta first time lang kecholong sang kangduk hedi. Laso non abang ke nangthan nangche share ponlo, anke neli ta kecho pulo. Dukpik. Anparke lake gakhir sa. Best breakfast lo neliphan ke. Today breakfast ke kumol saul, sang kangduk pen doi, pen gakhir sa.